Hey, what's up? Still Mr. Nation and Latino players. Welcome to the NAFO podcast. We are out here in McDonald's, Tanzania City, for a national breakfast day with the one and only Unati Pramaone Plati. Ufako. Sikelele nofako apha. Uthi awusini ngane xa uzithutha? Inyawo uzithetha kanjani nongqongqoshe uqele kahle ngobe namanzi ekhona. Okay. Oh, xa kuthethwa ngonyawuza kuthethwa ngawo. Oh, not too serious aba. No. Ukungathi mkhulu. Kenbra msha. Ndisharp now man. Silapha eMcDonald's kwa-6 eMdantsane, National Breakfast Day. It's been a hectic morning. Bonile ukhwaza abantu but 216 138 160. 190 190. Yeah. So ibinjani la wethu? No, it was fun, man. Basemdantsane, it's always fun for me ukuduka yabo and njengokundi7 abantu bami yabo noba kanjani na yabo, but now McDonald's usibizile nje ngoba ngele National Breakfast Day yakhe bamama ke nizoserve abantu basemdantsane breakfast ye10 rand kuphela. Yeah. So yeah, it was fun. I enjoyed it. You buy a select drink, you get a egg McMuffin. McMuffin. Yeah, McMuffin, McMuffin. McMuffin. Isilungu sakubetha ne. That's okay, mkhulu wacela man proper intro yakho uzalelwe phi yonke la yakho. Okay, mina ngingu-Unathi Plaki ndizalelwe East London. Yeah, because ivili beninzi lento yam. So yeah, ngizalelwe East London. Ngikhulela East London yabo eMdantsane to be specific. Yeah, ndifunde khona yonke into. Ngizanda ya kwenye province so kwenye town to do anything like in terms of kufunda. Yes. Yabo so ndifunde apha ngwalapha ikasi lami. Okay. Up until I understand also kukhona na weightlifting ngaphe ku journey yakho. Uqala nini? Uqala se high school okanye after? What is weightlifting ngqala? Insimbi. Ujima. Yes. Yeah. You know ndiqale nze high school eTapa, Solomon Mahlangu, 13. Oh yeah, okay. Yeah, okay. I was doing standard 7. I was 14 years old. Qala kamujima. Oh, when say una 14 standard 7? Yeah, 13 I lost. I think I'm 14 man. Oh yes, because uphuma high school una 15. No, umna 18. Usuqale una 6 eChris kanjani. Xa uqale una 5, uphuma una 16. Una 18 in high school. Uqale una 7 ke wena. Uthini? Ujima. Oh. Okay, thanks my sister. Yeah, okay. So xa ndithe nothi weightlifting wabuza bayithetha ukuthini na, so ubusenza yonke into ubungaphakamisa insimbi qha. Yeah. You know the thing is now there's bodybuilding. Oh. And then there's weightlifting. Weightlifting, I feel like powerlifting. Oh, men PA. So it's a chima thing. Okay. No men PA was a bouncer. I say. Yeah. I think why he gain any competitions. Why he bodybuilder. I think why he bodybuilder at some point. I think so. Bodybuilder. No. Zanga by bodybuilder. Oh, sure. Zanga by bodybuilder. Zanga by bodybuilder. Eskela bakbiza ba? The great one. The great one? Yeah. Isukela from PA. Sukela go wrestling. There was this big guy on wrestling, but the great Kali. Oh, ufuna kosoka Kali. Yeah, no figure later you know Kali looks in gym now like on the screen. Oh, okay. But elaxesha. Oh, sure. So you ngomajija sister nomkhulu yabo. The great one yabo. Right, then the nicknames ezininzi man yabo umuntu yazi xa ujima yobizwa omnye umuntu uzawuthi Batista, omnye athini. Oh, sure. Yeah. Sure. Oh, awutsithi kanena ubukele onansi Dragon Ball Z. Dad ndibukela ndibukela iPokemon instead of Dragon Ball Z. Yeah, umuntu wePokemon. Zange ufike ku Naruto. Bani? Naruto. Naruto awumazi Naruto.
kaloku iyahamba kwafumaniseka uba uNaruto is there with iDragon Ball Z. Pokemon ziyehla zona. Umazi Naruto? I think ngondikile ibolo Popeye. Ngokufika uNaruto. Wena Naruto has been around with Unantsik, with what's this thing, with iDragon Ball Z, but rights up eMzansi zange sizoacquire. So okay, online it was uNaruto. No, and also I don't think ndandingumntana Popeye. Okay. Nah. Yabo. Yeah, like Glawe, I love sport, then cooling sport, tennis sport. Awudlala isoccer, Rugby. rugby right through. Go. Udlala iphi position? And you look forward. Oh, sure. Okay. And answer number 8. Ndikidlala number 8. Uyaka kwami. Zange uye kuborder. Kokukhweza no, board zange ndiye kuboard. Ngakusemangam la ixesha lethu kuboard. Oh, unyanisile kanene. No ucalucalu oluninzi back then. Oh, boy. I think things are much better now. Yabona bendithetha no-pastor 3 days ago kwenye episode uthetha ngo-91 wayefunda u-6 and ingathi uthi izinto zazibhetere ngezazikhathi xa wena usithi kwakusiya amangamla ngeza kwezikhathi. Brian mandiyazi ke yabo because zikhona izinto zazingcono like inoxela ngazo that time even though but look yabona ikiti sasinekiti thina. Oh, okay. Yeraphi like a proper yabo ke kuphetha belungu. So bantu sabanekiti esikolo incwadi zase free esikolweni. You get stationery sonke. Usifumana esikolweni for free. And nensika nokutya sasikutya like ration. Yabo yayi proper yayi grand yayimnandi ration yabo wonga finish like ingathi ukutya nje okuphiweyo yabo kwakuyi quality yabo abakhona la drink yabo kubukani yo ifumana kabi kodwa ndifuna yebololo le uyebololo le bayekisela ntoni peanut butter yabo yayine nuts yabo umqenya uthiwe so sibize ration nala soup yabo ijajaja everything was proper that time yabo and kwangwadluliswa sana kunina ufanele kuba uyanikwa nje kuba ungenando uyila unika into sharp yabo so ngoku izinto ezininzi like sasinekiti thina egrand sinekit bag sinento yonke yabo since sport but I don't even think zisekhona izo zinto ezo. I think man deteriorator for the most part zonke zantos that we took pride in thina ngosikelayo ba yezwe sasiwe ezigrand ngoku uyafumaniseka uba esigele into efocus kuyo sisigela qha asileqa 100% which is ke work grand but ezinye extramural activities hayi ngathi enye into like ezinye izinto like bawona mali uyozenza uzenjini yabo nokuthenga ikox sithenge yonke le uthenge yonke le and ngoku thina sikhule kwa ihlangu zesikole iproblem yabo ihlale irabhi thina ngenyawo. Oh, sure. Dlala ngenyawo bengenazikox sidlala ngenyawo umdlala ngenyawo. Yeah, like umuntu akomntu nakox sidlala ngenyawo umuntu. So you know I must say lungiswa ingca yenu because iyahlaba lokho. Ingca kulungiswa ntoni? Yo. Ifunini bayingca pha ezantsi begrabile. Yo, niyabaleka pha. Kakubi. Siyadive apha kuyo. Yo. Sangwana uphuka ndawo. Zange nophuka but uyakhutuka qaphuma emetshini uphuma ukhuthukile usiva. Ngathi usuke edabini. Yeah. Kuyasikadlala kwezandawo kumasolo ngokuqhala kwezandawo so kwezilali lapha outside uMambekweni zonke ezandawo. Okusebenza siphaluka nenqarhuni. Enqarhuni. Yo, hayi ke akhobala ke bali grabile non stop. Sasiqonga pasika pha baba neza tournaments banazi ndandike ndayibukele e1 pha. Fumanise kuba yo. Yabona ke thina besisiya almost every week. Yeah, maybe you'll skip a weekend iveki one mhlawumbe uye local emntazana somewhere then leya iveki uzayo noma kusestimela live slimela. Yeah.
noma postam zonke zandawo Oh yeah, ndibona le rugby yalapha, ndibona nale sepostam. udlala ke phayana ke no malume ubani no tata bakabani Kaloku amaxhego phayana umuntu waphela banefamily but isport selapha kuyegazi. Kokuthiwa udlala open ke kuya mhlawumbe under mhlawumbe 19 no 21 15 19 21 u21 actually ngo-open all ages don't open ungana 41 ungadlala nomkhulu wakho umfaka isipiya athi asawudibana endlini. So thina sasinamandla thina emdantsane because sasijima most ethu sasipromise ensini but sasingena skill ukodlula namava ukodlula ababa sezilalini. Okay, uyaphuma high school. Okay, ngoku high school ke ngoku usenza udlala rugby ujima nojima. I-acting ayikafiki kuwe into ethi bana this is what I want to do. No ayikafiki yona lonto leyo but funny enough ikhona moslanto yobuzwa awukhula especially esikolweni eclassini mhlawumbe ubuzwa ufuna uba yintoni na xa umdala mna always knew uba ndifuna uba se-TV but I didn't know yabo exactly uba ndifuna ukwenza ntoni na yabo but I always knew uba ndizawuba se-TV ngenye imini. Into endake ndayizama of which I think most people baselokishini ilokishi ezininzi zasemdantsane yabo kucula. There's a groups zekwaito zakudala neze-hip hop, so I was involved. Urapper okanye wabetha ama-chorus? Betha hip hop enzima. Urapper ephi isiXhosa okanye English? Hayi izele kwisixhosa into yangoku isixhosa. Isixhosa siziqala usazi thina. Ngo-98 kwenzani ngo-1? Hayi isixhosa thina siziqala usumamela kakuhle ngeDreamers Cup. Okay. Like Gitman, I feel like 1999, 2000. I feel like Gitman's Cup yenze Xhosa hip hop into fashionable. Emamelekayo yabo. But sikhule sifuna imitate uDMX, no Tupac, yabo. Yeah. Busta Rhymes, Eminem, yabo. Sikhule ngabo yabo. Yenzo. Yeah, okay. Yabo. Until ke ngoba fika ke ngokuthi Gitman's Cup El Nino no Dla no Mapi no Ritondo but hayi anzinto. Usabetha ngeza sikhathi zabo. I think so. Yeah, I think so. But Zana rap isixhosa. Wake waperforma, waperform. Lelo bhala somzo recorder kwathu kwizindawo. Sesirecorda kwathu sekwi Manscap. Actually, ukuvula imall le. Manscap 26. Yena likhona ngalamini. Yeah. Okay. Manscap was performing that day. I remember nandilapha ngalamini. Awungekho kwinansi kwi lineup? No. Then zazamela. Okay. Ngicabanga ukuthi hayi ngibetha carnival mhlambi 20. No, zange nenza nto mna. Okay. As an artist zange nenza nix up. Like East London yonke zange nenza like Eastern Cape as an artist. Before the Joburg. Oh, sure. Yeah. Okay. And then after I came, then I started doing things. People recognizing, okay, he's an whatever he's doing, and then But before I left, I never did anything. Ndoni ke ngokulena ithi kuwe, you know what man, manivaya apha manje Jozi. I understand ngeza sikhathi zakho abantu abaninzi babesoloko bexalelwa ngalonto even uZahara babebethi nantsika pha ngaseBugs bethela uthi manambi eJozi manambi omsaki babebetha apha ngaseMary Makeba niyani neJozi yayinto ekhoyo ngeza sikhathi uxalelwa ngoba mawuye eJozi wena into efikayo mna bounce uMembini ngisipana nabo kuMenping like sonke kudala yabo and bouncer Telamanga. Yabo. So Telamanga igcwala abantu amaGaut. Yabo, because we owner yakho already was, I think he was working for Metro FM. Oh. Yabo. So when la connecting zima ye celebrities and that Gauteng culture. The way we actually don't say Gauteng culture is London. It's London, okay. Yabo. Maybe if not Eastern Cape, I don't know, but East London, we save of a voom. Yeah, for so many years. Yeah, so in the sports zag is a ten colaban baby, as a houses. Yeah, and deep bounce and dim ten, dim yama. So, Abandion would say, yeah, man, why you want to be more intelligent?
yabo Yeah. before nami ngiyiqondo neqondo ba intoni le modeling yabo that man must go to Joburg you by model yabo so that man looked into it I gone okay I might get this because I think also I think I was 19 I was young I zange ndibone future Okay. security because bouncer security so I didn't see future But you but doing this for the ngaphelela rest of your ngale life. yabo yabo and kimi nake ngumuntu othanda ucinga yabo ndicinga nje ndiyapanic ba okay what's next ngumuntu onjalo nangoku yabo so ndihambe ke ngoku ndiye eJoburg yabo ndiyokwenza le modeling so xa ndifika phaya hey kundahamba nje awuthi semdantsane ezawuhamba ngebikini yabo hambe ramp yonke laa nto ne ayizilunga le actually before ndiye eJoburg for that ndayiqala apha eJust Models Oh yes, ndiyakhumbula just more. yeah ndaqala pha yabo eyaseJust Models imodeling ayiyo le neyohamba kwiramp ama ngebikini so It's like an photo agency. no yayiphotography nxiba nje impahla zase-ojumbo zonke shops Oh. yabo Ayo la traditional modeling whereby you showcase. ayiyo le You do it digital. unxiba inantsika zakho impahla zezi shops and then you take pictures yabo that was it was more like a magazine thing so when I went to Joburg I thought like okay that was the same thing but on a bigger scale so xa ndifika kule agent AG3 the agent one of the biggest modeling agencies that time eGauteng actually before I went then I created a portfolio I took some pictures up and then ndazithumela and then bandithanda bafuna undibona sandaya pha kubo sadibana bathi kumi you're too big because benjima la wena umkhulu you remember I was a bouncer yeah so but you're too big yabo it's either you lose weight senzele way okanye ungene kwelicala le-acting yabo so banika iscript so I didn't know mna bangaba banecala le-acting kulento yabo so they do acting and modeling so ke ngoku banika iscript ke ngoku se-acting ndazama sona this is like I think it's like 2012 Okay. ndazama sona bathi you must get a coach in this of money scholar for this just focus here and then nam I did that Oh, there's so potential from yeah you. Okay. yeah so ngathi i-modeling endise Acting. ku-acting And then you found your home by and then yeah nam yonda and then safasifunda mos siyazilola kwakoko throughout nangoku ndisazilola zoziyekho zilola yeah Which was your biggest movie as and Goku? My biggest movie is the biggest movie on Netflix in Africa, the Queenstown Kings. In terms of numbers, Oh, sure. yeah, it's the Queenstown Kings. The movie Ebola CNZ Queenstown. It's called the Queenstown Kings. CNZ 2022, 2023. How does it come about, John? How does it come about? So there's a company in the movies to Yellowbone. Yeah, one of the founders, Zakon, Wallap East London, Tanzania. So we did a series called Blood Psalms. Yeah. Yeah, so you after Blood Psalms. Actually, no, it was before Blood Psalms when we spoke about Queenstown Kings. Yeah, because they did Nagel City. Okay. Yeah, but I could not do Nagel City in the very late on Nagel City. So I wasn't fucking those you are says casting says so shoot and shoot down. But in a script, this is our next project. Which is Queenstown Kings. Queenstown Kings.
Okay. Seyiphumile uNakal City okanye ugqityiwe ushutwa Gqityiwe ushutwa. Sephumile. Oh. Sephumile. Ngonika iscript sephumile yena, but we spoke about the next project. Besashuta uNakal City. Because I came late into zam kodwa sisigrand anyway nabantu bethu sinabo. But doesn't mean we can't work in future. Yabo ke nami ngingokwanti umuntu persistent mos nama nizokuyeka yabo. So manje ndikucheckisha ba CP okay lenuke iscript kwakho ufunda apha. Oh sure. Yabo. Ngiyengokunda after ndifundile kodwa kawenza tape. Okay. For the character. Yeah. Then the audition I young kaninzi for the same character until I got it. Do you know why kwakunyanzeleke uyenze kaninzi? Looks baninzi, they have to make sure now before they give away character kulo muntu bangabuzokwazi uyiqwaya. Oh. Yeah, well, Okay. I wasn't the only one that was given the character to read. That's baninzi, like a lot of us. But one game. But ke offer kubathi yakho le. Okay. So, shooting process, how was that experience? You shooting for this? It was nerve-wracking on our own lie because the role was quite huge. Yeah, well, the set was intimidating. The set was huge. It was big. It was a big set. Yeah, well, for some reason, basibona belungu abaninzi sinabona ubadisi. Yabo. Serious. Yeah. So it was one of those big sets, man. And in the cast, gabandu that I worked with that time, gabandu in the Kulel Mabukela. Yabo. And I knew Kulela emtansane. Ungayazi banga but uyawuzobe lapha ngenyimini. Yabo. And ube ulapha ngoku and your number is there. Izulu. With the top dogs of the game. Yeah, well. So as much as we appreciate I know Vila Lonole, but those ngabiko nervous kancinci. Yeah, well. And I feel like if I go nervous sometimes I quit. Funeka uyike kancinci uzokwazi respect le nto yenzayo. Yes. You understand? Naqeba ushuta and then yaphuma. When did you realize, bana, yay, this is big? When did I realize, but this is big? So we did, so in the premieres that. Yeah, well, so Ibugela was not because he tested as I've been by you before. See, park. So bonga ban bebeyenza the actors. Yeah, they jong. You know, we did the first premiere and then skin. At Joburg. Yeah, well, at Joburg, I call them a closer and a crowd like audience. Don't come close and but this news you know that were happening there. Abanyabane wamba abaz yabo gawon was crowd so they understand it. Ingqondo yomuntu selalini and ne jokes ezithile yakeza zonke izinto ezincinci yabo that were funny to abantu base-Eastern Cape. Yeah, because they see the buyers as characters on a daily basis, but bananas. Yeah, so when we did the premiere, the first one was in Joburg. Okay, by turn around. But when we got to PE, I was like, okay, we've got something here because now majority of people in PE they are close. Okay, so they understood everything and they know these characters. Bayazazi as characters, bayazi ba yo jonga yamazi mntu inyani le. Yeah, so they can reconnect with anyone in their lives. And so, and it was just a nice, simple story. Yeah, but Queenstown Kings, it was not complicated. It was a beautiful story. And then we got to Queenstown, the last one. Abama Queenstown was most I understand how West. Yeah. West Kalobebe Kebavo, but go shoot a movie. And then now they see how big. Yeah. Okay. So I think the last time I saw you, you were working on something big is coming.
Oh, isesendleleni. Sesindleleni. Awuziyeke balelo sesindleleni. Oh. Uzaphuma next year. Oh, okay. Ayalapho yona, ayalapho. So into overseas they take time. Okay. It's like they take time zone. Ichoba na ifika kudala okanye at least yoko. Hayi emqaleni ngidala. Okay. Sezaphinda ufumana xa new found fame xa seyiphumile. Look, I don't think because I don't think is that app is Apple serious for no Apple. Oh. Yeah, abantu bethu yeah. Okay. We're still far away from those apps. Sisekude. Okay. Yabo. Merchandise. No merchandise oyithengisayo ithetha ukuthini? Isimple le merchandise yami ukuzidla uthini sithi Xhosa Yeah, kukuzinca kukuzinca. yeah ukuzinca kwethu singamatyana so merchandise yami ityana yabo so Nxitwa sibra zodwa ke ngoku. By the sound of elhlobo uthetha ngayo. No. It's look. Ayonto yamatyana. Everyone is wearing it. Namantombazana ayanxiba because I do have colors amantombazana. Okay. Yabo cha abantu kuba kuthiwa ityana ngathi kokundiya yabo. Ujonga vele ukuthi ijanikazi. No. Ijanikazi no ngumama kanye ijanikazi enkulu. Okay, I get joking. Yeah. But mhlambi but igrand man ityana. Ityana grand bra because I don't like I don't want us to be apologetic. Utyana bethu besi caterisha abanye abantu bethu baya understand and the lady ethu eyanxiba ityana. Okay. And I'm fine with that. Sure. Yeah, but abantu bayazi hayi why ungathi you know people most they do bazofika ne ideas zabo ezininzi. Yes. But soze baya kwezinye shops ufike bathi hayi why ningathi yazo mabasiyeke masenze into yethu yabo amatyana azayithenga into and ayayithenga nosisi bamatyana bayazithenga ezweni beke wazi nomefe nxibe yona pha enasikeni for ushoot injalo iyohana nencane kwa quality le sifumana ngamalini 650 ne if ndisifuna imali if ndifaka imali Monday ndisifumana nini 3 days kuba ulapha nayo into lapha kuba ulapha ndiseJoburg bese ngipay courier picks okay and then but ke xana useJoburg ufumana one same day ne okay ufumaneka phi wena if they want merchandise if they want to do mhlambe a campaign similar to this one that we are in so if ufuna inanzika imatch yam yandi inbox social media unathi fako on TikTok unathi plaki on Instagram unathi plaki on Facebook just drop me an inbox ngiyaphendula ngiyaphendula ku inbox I'm active kule macala nayi number like WhatsApp no umuntu xa serious because the thing is now umuntu xa serious sithi andiyafuna nyani namhlanje then uyayifumana number sure. Yeah, because abantu bethu umuntu athi ndifuna order umxelela iprice nendlu okay for month end then yabo I don't have it like it's sure okay I think this is it man thank you so much for so I don't know what do you want to say in closing guys please really support image ityani amajani sine hoodies sine t-shirts we're going to have bucket hats like this one amajani mawanxibe isityani that's it sure. Something that's coming this year for when that people must have be on the lookout for okay no ikhona but uzayibona social media something enizayithanda kakhulu guys I feel like you guys have been ready for this for a long time but I think man thank you so much naku McDonald's we chila mas now chile bra yam grand mnandi yahluthisa bra chile bra tiger yam ndichaya ngazuli yabo chile bra yam and I enjoyed it guys please nize McDonald's 10 rand breakfast ine drink yakhona ine
Egg McMuffin. Egg McMuffin. No, it's UK. Muffin, bengathi yakhutshwa. Muffin. Uqala igama leEnglish uzotsibela muffin. So yeah, man, thank you so much for watching. Thank you so much for coming through. Thank you so much for participating. Yonga yando la khona. See you on the next one. Now on the next one, Brian. So xana izinto ixesha livuma naphinda ndibe lapha enkosi brother nani ngesetup yini McDonald's. Yes. Thank you so much, guys. Sure. Sharp. Yeah.